Dharmanagar jail ni kharwi thanai khorokdokni bisingo khoroksano romkha police sanjani damba tamwi tongma jorao Dharmanagar Salthang Chandrapur parao Assam hasteo kharna naiphuru romwi laikha bono. Dharmanagar bwkhaste police tangphang Jayanta Karmakar omohaino kok saka, romjaknaini mung Abdul Pata, kami wngkha Assamni Nilam Bazaro. Yang Abdul Pata ni bihik tei nok nukhungni borok puilani simi malkhung tubuwi Assamni Dharmanagaro phai sokpaijak. A malkhungo kawi kharna naiphuru romjakha Abdul Pata police bai. सुबह सुबह धर्मनगर जेल से छह लोग भाग गए थे और उसके बाद ही पुलिस ने हर जगह अलग-अलग टीम बनाया और search and mission start किया। उसमें हमें अभी एक बड़ी सफलता मिली है। अब्दुल पत्ता, जो कि नीलम बाजार के हैं, श्रीभूमि, असम, उनको वेस्ट चंद्रपुर में हमने अरेस्ट किया है। उन्होंने अपने घर असम में कांटेक्ट करके एक गाड़ी मंगवा दी, जिसमें उनकी वाइफ और रिलेटिव भी थे। वो इस बहाने यहाँ से निकलना चाहते थे, लेकिन हमारे नाका एकदम तंदुरुस्ती से, उनके पास फोटो थे और फोटो मैच करने के बाद उनको अरेस्ट करके लाया गया। इसके बाद अभी हम उनसे शिनाख्त कर रहे हैं कि बाकी लोग कहाँ जा सकते हैं। तो इसमें एकदम घबराने की विषय नहीं है, पुलिस पूरी तरह से सतर्क है और हमारी टीम जल्दी ही सबको अरेस्ट कर लेगी। और आज नवमी का त्यौहार मैं चाहता हूँ धर्मनगर वासी पूरे हर्ष उल्लास से मनाएं। Thank you. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio Osani mwtai Tangal Mami Tariwi. Bosor thang baikha, bosonto phaikha. O Osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibungno sokat rijaknai tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai.